da siyang kwenta yo. Awan kwarta. Nag-imot kayo matanan? Na, awan mo't talaga. Pangala ako maiti kwartak ngayon ako. Katjak pa'y mo't nakaapit iti mula ta anatag. Rason nyo kit di data. Imot kayo nga, anya data? Na, Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. ginatang ko api lang. Ija ngay. Ijay ili. Duwan sa matikasta nga sinilas mo. Talon sapay. Bagya kon data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Ah? Kursunadam ayato'y chinelas ko. Wan nga rod. Bagya ko na matan. Kurso na dak ngamin. Ay kato na. Sige, mabit laang tain naksukatan to'y chinelas ko. Takukwa mo da ito'y. Ay na, thank you. Ay na, nagsingpot ka matanan eh, ma. Thank you nga talaga sa uulitin anya. Nagdawatam manang iti day ta chinilas mo pilang. Ni Ima ananang. Tinesting ko lang nga dinawat katintad na matanan. Anya, ay na anak ko. Di kal agbaing iti kastangar aramidem. Agdadawat ka. May mayatan tag daw-dawat ngam jag taktakaw. Agpada ama di dagita. May mayat matlangan na jag dadawat. Basta maday, kababa inti kastangar aramidem anak ko. Adala nga ro chinilas mo. Di ang kayo mat dumawat no kaya tiyo. Pakibiyangan yun tumatamin pati pa nagdawat ko. Saan mat nga dakas dagdawat? Ang kayo kit di mat dawatan dya sleeper ni bakat imangan ha. Tapnohang kayo nga umapapal. Tilap apalan yung mat gamin. Pilang. Tata, bagyo dato nakabitin ito yung adakal nga galon. Away na apay aya. Dawat ako man. Hanyon samat nga usa-usaran dato yan. Ay, usarak day ta. Pagsibsibog ko kadagiti mula. Hay? Ne? Ala? Nalomat gaya man je papayayo. Dawat ako je maysa. Ha? Ay sige. Alaan mo, ti Maysa. Ha? Agpaiso yo. Ay na, nagsigpat kayo nga kakaaruban. Hang kayo nga naimot. ay, mabitlang tasok dalay. Ay, sige man nga rod, tata. Ay, pasensya kayo na, nataktak kayon. Okay lang. Katje, lemon yung ay. Bagyon sa mat na dyan, dumawatak man. Sige lang. Manggaw at kalatan, uray ta, nababamay. Kan jay si Leo. Mangugutak to niya ta. Isagpaw ko man ite idangdang ko. Sige lang. Ada ho mga lakalaan. Ay, thank you nga talaga, tata. Nagburas kayo matgayam iti pipinoyo, tatain siyong. Wain pilang. Ay, awan ti reject na, tata. Ay, awan pilang. Nangina nga may tipipino ita. Iso nga inla ko may pati reject. Ay, sayang ah. Ay, awan nga, uray maysa. Awan. Ay, kat nakalako kayo nga rodan. Hey, agpabarato kayo nga rodan ah. Ay, jak pa'y nakasinger. Apay ngay, yung kayo agsingiran na. Into no may alawas pa pilang kung natay nang ipautangak. Ha? Ay? Ni, akin sapatos iji nakawaray jayan tiri daw yu. Ay, sapatos ni bakit dayta. Dinansa mo unay ususaran. Ay, dawat ako na nga rod na nga usaran. Ha? Umanayakin ka. Ay, wana kat nagkasakaan kami kanibakat mo. Alaan nyo lang na. Daan sa amot tayo. Kung saan pa yan nalabaan? Ay, siyak ton timang laba, tata. Laba akton. Adakan pilang agdadawat. Wana na nga managapal. Na, nagaduman dagita igamaun. Anya man dagitan, dinawat mo manayin. Katentad da. Ay na anak ko, kapilitan nga itida. Ta sigurado dinawat mo manan dagita. May mayatan tag dawat ngam jag takaw kunak manan nanang.
Ipadas mo man dato short pa nanang. Dinawat ko kan ni Tata Carpio datoy. Naiwaramat nga may balkon dia. Iso nga dinawat ko na tahang kanumat nga susar ni bakat na. Naipat kano kanyanan. Limok magngaminan. Ay manjak, ay na anak ko di kalaagbain. Pati short pan daw dawatem. Kat handang aron nga usaranan. Di pa kaya tayalaan kayo. Jakmat nga piniliti suda. Kukwayo datan. Hindi kayo katagyaman tailaklak aman kayo nga idaw-dawatan. Anya. Intan makipurdiya pilang. Welcome kano ti amin amapan agdalaws. Tangdanan datayaw. Apay adalusan dati balay dia? Pumanaw dan ijay ta ipaabang da kano. Ay, Umay kan ta inta tumulong nga agdalaws. Ta isupay titid datang danta. nasakit sikat ko. Anya. Da kayo latan Ang kita akto mat kay di. Sumurot akto no kas ano. Nagladaw kan. Dandani kami malpasan nga agdaldalaws. Hanak mat nga umay agdalus. Anya nga ruti ko umay ditaw. Kan. Apay nga daig kamuasa ko. Pangusaram dita sa ako. Ayan na di aking balayan nanang. Aday jay kusina, aglut-lutaw. Sige tama panakman iji ayan na. Apay aya, anyat ibagam kenkwana. Secret nanang. Nanang, umuna ako nga gawin niya. Sumaruno kayon ton. Nay, anyat ingkargam dita sa ako abinaklay mo nga ay. Dagitay intad ni madam. Radradyo, lolas kam-kam, kalkaldiro. Aglalawak dagito yan nanang. Intad na, wano dinawat mo manan. Intad na. Sige, mapanako nanang. Ay, umayak mo tan. Mabainak dito yun. Ibabainak mo tan anak ko. Nekat, taswildo yung ngayon nyo palang inala. Saanan, kababain. Isuntumit lang nga imay kamandimawatan iti kumkumpurmay. Hindi kay may nakidalos. Sa ita, imay kadimawat iti kumkumpurmay. Katapay aya, impakajakmat. Jakmat tinakaw. Ay, unay kan aya nga ubing. Hala, agawitan. Ma, hanmon samat nga ususaran dato'y payong mo itiro arti balayaw. Ha? Ay, usar ano rumwara? Nadon samat ti payong mo. Dawatak dato yan. Ay adatay daan apayong ko. Isunti alaam no kayat mo. Daytan mangtot ka lang aro doon daan pay. Data baro na. Ha? Sige matan laglagi pa mema. The more you give, the more you receive. Ay ko ha. Maasi ka kadi kanya ko. Naimbag kanyam tada trabaho yung ag-asawa. Siya katawa. Anya nga'y alakon. Gawatak ito yan niya. Sige. Tag-umatang aktulangan iti sa bali. Tata Berto, nagpentas mat data tumba-tumba nga tugaw yun? Ay, Wen. Intil ni kumparik dayta. Regalo na kanyak idi kasangay ka. Aya, nagmayat matanan. Ipadas ko man mataag tugaw, mabalen. Ay, kit mo na. Ay, sige, itugaw mo. Manasay ka. Ay na, nagmayat matanan. Kaslak nga agin inda yun. Hanyon samat nga usaran datoy. Dawat ako na. Ay, saan? Regalo na kanyak dayta. Kaya usaran mi dayta. Pag sinsinublatan mi kinibakit ko dayta. Hanyo nga bagbagay tagtugaw iti kastoy. Dawat ako na niya, tata. Bagi kon. Anya? Ay, saan? Ay, pasisyakan. Tila bangkiton, tidawatag. Anya kayo matanan, mangtot kayo bangkito pay mat. Ay, regalo na ngamin kanyak dayta. Kat irigalo yung mat kanya ko na. Ay, saan mabaling? Ay, pasensya ka. Saan di saan? Imut kayo mat nga laklakayan nga. Ay na anak ko, kababain kan. Pampanaganan da ka iti agda. Tagdadawat ka nga main. May parita na yata agdawat?
May daro man ayat agdawat, may balodan ayan nanang. Ha? Umapala ang dagita. Ulitak manan nga ibaga, may mayat ti agdawat ngam di agtakaw. Kandi kayo kay di agyaman ta makatipid tayo. Ada dagiti daw dawatak nga ususaran tayo. Imbes nga gatangan tayo hanan, di supay ti igatang tayo kuma. Wan ngam pilitem met ti taong agpadawat. Nga oray di da kumakayat kat pilitem adawatan ti daw-dawatem kadakwada. Ay na, adamat lang kadakwada data Apay mapilit ko nga rod isudan o talagang handa nga kayat. Wan ngam gumura ka kanumet no di dapat ganti kayat mo anak ko. Ay na maday ti kasta. Ni, anya dagitay mo, Ima? Dagitay man napidot ko di basuraan. Napipintas pa nga minabadpado dagitoy. Imbasura dagitay pimanaw a borders di bangir a balay. Ni, asino nga dagijay? Jak am mo dagijay. Nabiit damat la nagabang di balay ti kaaruba tayo. Aya, uy, nagswerte ka matan. Ay, sang hambag matdatan. Wen, pasig abadbado dagitoy. Jakon kinalkal iti unag. Basta binagkat ko latan. Takas lamayat pa'y mat dagiti karga na abado. Ay, dawatak nga rodan Ha? Sige na, adamat kwarta yung nga igatang yu iti baduyo. Ngam siya katawan trabaho. Sige, bagyak datan niya. Sige, niyagmon. Ni. Bagyakon niya. Thank you, Emma. Sige. Sige, kukwamon. Wow! Nagpipintas nga tal talaga. Bagbagay ako, nanang. Nangalaam manan kadagita daw. Nang dawatam manan. Napidot ni Emma ije basuraan. Ngam dinawat kon. Manan? Kita nyo man no bagbagay ako. Nagmayatifit yung nadato bado. Kandato sandal. Husto-husto na kanyak. Ay katlaba ampay mat Hanan. Lablaba ampay lang. Usarakit din. Ni, ala, ada pagang dua nga pante itoy. Wow! Nagmayat-mat dato yan. Korso na dakti kolor na. Kan ada pa'y, ni, ada pa'y bra. Apag iso ay, narot-rotan daga di underwear ko. Ay na anak ko, ibulang mo dayta. Apa nga ibulang ko, sayang Ay sus, pati dagita pagtatak ko nam. Uray ko manu barbaraw. Kurso na dak nga ron. Madlaw to pa nga nangin na dagitoy. Ay, Jack, makagatang iti kakastoy kangina. Asino dyan na ang light? Ay, nagbangsay. O nga ron. Uray siya katadamat mga angot ko. Na, si kansamot bilang. Si kansamat nanang. Angutom ka di takilikilin. Angutan niyo matatakila-kiliyo. Siya nga tangag paiso aya. Ay ikatiman nga mintabadom. Talo aldawon adi mo sinuksukatan day ta dinawat mo abadaw. Ay, Kun, na, ina. kumanudkod ka. Agagatalak nga ron. Naggatal ka na yung dato kilik-kilik. Kantentero nga bagik. Grabe ti gatal na. Ay sus, ingkagdigaws. Agud-gud kansan. Nanang, kitaan nyo man no bagbagay ako dati badok. Nay, nangalaam manin di tabadom. Apay, di mo pa'y laimbulang dagijay. Kat agagatil ka lang arudan. Sabali manan datoy. Ada na pidot kong hambag. Kat dato tili naon na. Ada te wallet. Ngam awan mat karga na. Ngam inalaklatan na dato wallet. Dati man kataan niya ka di. Na, una yun ti panangigpil mo di tawalit. At dakarga na aya. Awan nga ron. Ngam inikak iti basit ha. Anyan, kas kalabak nang iti kastala nga manak ko. Mayato pa'y. Aguray ka. At dan sapay na iburda anagan di tapantalon kun badom. Kun, na, agpadamot anagan ti na iburda di ta. Wan, iso nga agpares na gito nga bado. Kanuray dato wallet, adamat lang na iborda nga nagan. Nay, akin kukwa ngay kadagita. Adamat nagan na. Tsaka mo Hindi daan pa ganano datoy. Taimbal lang da nga rodan. Anya. Ay,
Hinakman gumatang iti bawang kan sibuyas. Santo ag awid akton. Ay, nabanog akon nga agpagpag na. Mabit man lang. Siyak ti kasasaom, nana. One. Oh my God. Ay, ni, api ay, ibatan di, api nga Di ka tinaman. pumanaw. Tamangayabak iti pulis. Si kagayam tinang takaw iti mapukpukaw abag ko. Anaglaon ka dagiti insuot mo. Anya nga, tinakaw nga ibagbagayo. Ay, sus, awan mata mo kay ta. Badok dayta insuot mo. Kanta igpilam awalet ko. Kukwak dayta. Dayta na iburda anagan ko dita bado nga insuot mo ti ebidensya. Kan oray tawalet ko. Impaburdak matlaang tinagan ko dita. Ay, awan na mo kita. Hanak mat nga agtatakaw. Kunap no talaga ang maibalod akon, ngam na imbaglakit din panamati kanyak tibakat nga kinkukwa kadagitin suot ko akagawaan na. Nadidigra kitikas dyan na pasama kanyak, iso adya ko naramid tinagdawat wano nagpido titi kagawaan ti sabalik, tanagbuteng akon. Alakastan, tipagayam mo, pilang. Mani po di